Mihriem chu buoi dinga pieng a ni a. Job bung 5 chang 6 le chang 7. Tuorna hi pilvut laia inthokin a hung suok ngai si naw a. Buoina khawm hi lei hnuoia inthokin a hung muong suok ngai bawk nawh. Amiruokchu mihriem chu buoina a hung pieng a ni lem, hmeisiehai chungtienga a vuong ang elin. Mihriem buoina hi an ang vawng naw a. Khawvela ei cham sung hin chu buoina in min kiengsan ngai naw bawk a ta. A la hung pieng nawk ding peihai khawm hi khawvel rinum buoina hi la hung tawng pei bawk an ta. Hieng lai zing hin Pathien thua buoi futuhai chu tuta inthokin chatuon chenin hlimna le lawmna chang pei an ta. Hla siemtu chun hnuoia taksa chawmna dingin a sur a sa hnuoia sin thaw a ngai a. A hlu lem thlarau chawmna ding hin chu Lal sin thaw hi a ngai. Buoi dinga khawvela hung pieng ni inla khawm, nang le kei hi te iem ei buoi ve na? Thil dang po po neka hlu lem, buoipui tham Isu baka hlu an um chuong nawh.